Dumelang baithuti ba ka. Ke a le amogela mo videong ya rena ya Sepedi. Le kgone re tlo lebella letlakala la bobedi yona e le go paper 2. Re tlo ithuta ka puka ya rena ye le gore ba re ke badimo ba boletše. Le kgone re tlo lebella yona fela e fela rena le puka tše pedi tše e le gore re di beetšwe tšona. Ye nngwe gape ba re ke kgalagalo tša setho. E fela le kgone re tlo lebella ya badimo ba boletše. Ka gare ga puka ya badimo ba boletše go bolelwa kudu ka magoši. Re a tseba gore go bolelwa ka magoši ba re iša nageng tša gona tša ko magaeng ka ditoropo motsesetoropong ga rena magoši e fela magaeng re na le magoši. Ke magoši a makae a ba bolelwang ka ona ka gare ga badimo ba boletše. Re tla fela re ikwa gentše re ya pele e fela kgoši ye ba bolelwang ka yona kudu-kudu ka mo gare ga buka ya rena ke Kgoši Tsweke. Kgoši Tsweke o ile gore o ile a ke tsamaela mo lefaseng a šia morwa le mosadi. Morwa o leina la gagwe ba re ke Ditau. Re tla kwa gore Ditau ke motho wa mohuta mang ge ntse re bala re ya pele. Go nyaka ntse re tseba lefelo la tiragalo ye gore go be go diragala eng. Magoši a rena re na le Kgoši Tsweke e leng yena kgoši gare ga ditaba. Ra ba le Kgoši Manamela, ra ba le Kgoši Peluša Madiba, ra ba le Kgoši Ntlakana, ra boya ra ba le Kgoši Ntobe. Ke tšona dikgoši tša rena tše e le goreng di ka gare ga puka ya rena. Go nyaka gantši o fele o ngwala mmepe wa lefelo la tiragalo o tsebe gore go bolelwa ka eng, o tsebe le dikgoši tša rena gore ke eng. Dikgoši tše ke di boletšeng o ka nna wa di ngwala mo fase gore o kgone go di tseba. Na ke mohuta ofe wa padi ka ge ke boletše go tloga mathomong. Go ka botšišiwa potšišo gore padi ye ke padi ya mohuta mang, aowa o tlo kgona go tseba gabotse gore ke ya setšo ka lebaka la gore go bolelwa ka magoši. Ke ya setšo ka lebaka la gore go dieng go bolelwa ka magoši. E fela go nyaka gore re tsebe gore go diragala eng gentše go ya ko pele kwale. Jwale a re kweng gore motho ba mmitšang Ditau go be go diragala eng ka yena. Ditau yo ke mošimanyana e fela ba re a gakwe, ba re ke mošimane o e le goreng o tlhoka tsebe. Nna gore eng ba re Ditau o tlhoka tsebe. Ditau ke mošimane o e le goreng papago o rile ge a tlhokofala a mmotša gore a nyale mosadi ofe. Mosadi yo ba re ke Thabišo. Le yena papage e be e le o mongwe wa magoši. Re tla kwa gore Thabišo yena o belegotše ka bogošing bo bofe. Ditau o file lentšu pele papage a tlhokofala. E fela go tlhokofaleng ga papage Ditau o ile a re aowa nna ke tla ke kgethela mosadi, nka se kgethele ke papa. Jwale swantšhe re tsebe gore ge ba re badimo ba boletše ba ra eng. Jwale ka batho ba baso re tloga re tseba gabotsebotse gore meetlo ga re a swanela go itshela. Re swantšhe go theletša se e le goreng se a bolelwa. Jwale pele o ka araba potšišo ya letlakala la bobedi go na le dilo tše e le goreng o a di fiwa. Go araba potšišo ya gago ya letlakala la bobedi o swanetše o ba le ditaelo le ditshedimošo tša gago ka tlhokomelo. Ditaelo le ditshedimošo ke tše dingwe tša bohlokwa kudu-kudu tše e le goreng o swanetše go di bala. O fiwa ditaelo ka lebaka la gore go na le tše e le goreng o swanetše go di kgetha, go na le tše e le goreng ga ba swanela go di kgetha ka gare letlakala la gago la bobedi. Go swana le ka eng o tla hwetša ba go botša gore mo dipading tša gago o kgetha ya go tšwa ka gare ga kgalagatšo tša setho goba o kgetha badimo ba boletše. E fela ka gare ga dipotšišo tšeo go na le potšišo e telele le potšišo e kopana. Ge o ka kgetha potšišo e telele go tloga mo mathomong ke go ra gore ya bobedi a ona kgetho o ngwala potšišo e kopana. Go ka kgetha e kopana go go ra gore ya bobedi o ngwala e telele. Jwale ke nyaka gore re lebelele potšišo e telele ganyane. Ge ba bolela ka potšišo e telele gantši ba go fa meputso ye e lekanang le 25 marks. Ba thoma ba re mo go wena ba re hlaloša teori, go a ba le dintlha, go a ba le sebopego, go a ba le polelo. Teori ke eng? Ke yona e le gore swantšhe o e tsebe yona ya mathomo-thomo gore ge ba re teori ke eng. Sa bobedi o ngwale dintlha tša gago ka tshwanelo ka mokgwa e le gore go swanetše ka gona. Sebopego sa gago sa tlhalošo le sona se bonagale. Polelo ya gago e be polelo ye e le gore e hlwekile. Mepeletšo ya gago le yona e bonagale. Šomiša maswao dikga a gago ka botlalo goba ka bokgonegi goba ka mokgwa e le goreng go swanetše ka gona. Na teori ke eng? Go nyaka o ke potšišo e pele gore teori ke eng. Ba bantši ba baithuti ba marematlou ba sa gakanega gore teori ke eng. Teori ke tlhathollo goba yona tlhalošetšo pele ya seo o filego sona. Gantši ba go fa potšišo e telele ba go botša gore tlhaloša teori ya se se itšeng. A re fe mohlala ka taba ya Ditau.
pele o ka tseba gore ditau ke mang go go ra gore go nyaka gore o ba le puka gago bo ikwešiše rena fela mo re tlo tlhaloša fela se e le gore o swantse go sengwala ka gare ga letlakala la gago la tlhatlhobo ge ba go botša ba re ngwala teori ba re go wena ba re ngwala semelo sa ditau ngwala semelo sa ditau semelo ke eng o swantse go tseba gore semelo ke eng ge ba re teori ke go ra gore o swantse go tlhaloša gore semelo ke eng pele o ka fa dintlha tša gago goba wa fa semelo sa ditau ge o fela o tseba gore semelo ke eng teori gantši ba go fa meputso e mehlano hlaloša gore semelo sa gago ke eng goba ge ba rile go wena ba re re fe teori ya tshwantšhanyo o swantse go tlhaloša gore tshwantšhanyo ke eng a re boeleng morago gannyane ka semelo semelo ka sekgwale se bitša gore ke character semelo ke gore o swantse o tlhaloše gore motho o ke motho wa mohuta mang batho ba ba phelang le yena ba mo tseba bjang ka gae ba mo tseba bjang bagwera ba gage ba mo tseba bjang le wena ge re ka bolela ka wena re tla re ka phapošing bagwera ba gago ba go tseba jwang ya kogala semelo go o fetša o tlhaloša semelo sa gago teori ya gago yona ka mokgwa o filweng ka gona e ka ba methaladi e meraro go ya go ye mene e mehlano go ya ka mokgwa o kwešišang ka gona ge o fetša go tlhaloša teori ya gago bjale o a boya wa tlhaloša dintlha wa fa dintlha go e fa dintlha gantši jwale ke nyaka gore re lebelele teori ya rena gore yona e ngwadiwa ka mokgwa mang lebelela letlakala le ka mokgwa ke go filego mohlala wa gore swantse o ngwale teori ya gago jwang ka godimo wa ngwala gore teori wa tlhaloša semelo gore semelo ke eng ge o fetša go tlhaloša semelo sa gago wa ngwala moanegwa o e le gore o filwe yena a ke re ka sebaka se re filwe ditau jwale ke gora gore o tlo ngwala ka ditau wa tlhaloša gore re ngwala ka ditau ka fasana wa ngwala gore dipolelo tša gago bjale re tlo kwa go ya ka dipolelo tša gago gore ke motho wa mohuta mang go o fetša ngwala ka dipolelo go na le dingwe tše e le gore o le tšona swantse o tlo di ngwale mohlho mongwe e ka ba mediro ya gagwe go lebelela batho bjalo le bjalo e fela re tla di lebelela ge ntše re ya pele a re lebeleleng dipolelo tša gago gore ge ba re ditau dipolelo tša gagwe di jwang mo lephepheng la ka re ngwetse gore polelo ya gagwe ke motho wa go ba le lenyatšo goba ke motho wa lenyatšo ke ka lebaka la eng ba re ditau o na le lenyatšo ge o ngwadile ka mokgo ke gora gore o swanetše gore o dire eng o fahlele ka go fa karabo ya maleba go tšwa ka pukeng o ka seno re ditau ke motho wa lenyatšo re sa tsebe gore goreng o re ditau ke motho wa lenyatšo ke gora gore o swantse o fahlele go ya ka pukeng ya gago namile o tlo lebelela mo e le gore ba bolela gore ditau o rile ga bolela le mmago a re wena mma homola go tloga ga moo o swantse gore o direng o fele letlakala gore ke ka letlakaleng le lefe le le gore ditau o boletše a re jwale seo se tla etaetša gore o tloga o badile puka ya gago ka botshepego seo se tla etaetša gore puka ya gago o tloga o e tseba e le ruri e ba fetša gape ba re ditau re lebelela eng re lebelela mekgwa ya gagwe re lebelela mekgwa goba yona eng mediro ya gagwe ke ka lebaka la eng ba bolela ka mediro ya ditau ke gora gore nako tše dingwe motho a ka nna a nyatša goba a ba le mediro e le goreng e tswile tseleng ntle le dipolelo mediro ya gago ya direng ya se loke goba ya loka e fela ga re ke a bolela a se bolele dipolelo tše di botse mo ba re botša ba re ditiro tša ditau ge a dirileng ba re botša gore ditau ke motho e le goreng o na le seatla o bethile mang ditau o na le seatla go kogala gore o bethile mosadi wa gagwe ke ka mokgwa o tlo ngwalang ka gare ga pampiri ya gago wa ngwala gore go kogala gore o bethile mosadi wa gagwe go fetše wa re ngwalela wa re botša gore e tšwa mo letlakaleng le lefe yona e humanega mo letlakaleng la bošupa ke gore o swantše o tsebe ka gona mokgono gore ditau ke motho wa mohuta mang jwale ge go le ka mokgwa ke tšona dintlha tša gago ka mokgwa o di beyang ka gona o se lebale moithuti gore o ngwalela meputso e mekae ke gora gore o tlo ngwala mantšu a e le goreng ke 400 go iša go 450 400 to 450 words gore o swana le go ngwala taodišo ya gago a o ngwale ka mokgwa wa go ngwala theto a o ngwale ka mokgwa wa go ngwala potšišo e kopana ke potšišo e telele e ngwadiwa ka mokgwa o e le goreng o ngwala taodišo ka gona ke ka lebaka leo ba go botša ba re ngwala ka mantšu a lego magareng ga 400 go ya go 450 400 to 450 words jwale go tseba seo se ngwalang ga ke bone go ka ba boima
go tloga mo dintlheng tša gago ka gore tla o re tlhalosetše re lebelela le polelo ya gago gore polelo ya gago ke polelo ya makgonthe re lebelela gape leng le sebopego sa gago ka mokgwa o šomišang mokgwa wa go ngwala taodišo ya gago ka letlakaleng la boraro šomiša go ngwala mo pampiring ya gago ya bobedi ka gona mokgono ka gore ga di fapane ka mokgwana o ge o nyaka go dira mmepe wa gago wa monagano o amogetše go dira mmepe wa gago wa monagano e fela ke go fa maele ke re go wena ke re o se dire mmepe wa monagano go o ngwale ka mokgwa e le goreng ke ngwadile ka gona wa tlhaloša teori ya gago ka mokgwa e leng ka gona wa fetša wa re ngwalela gore semelo ge e le gore ba go file tshwantšhišo ya baanegwa o ngwala gore tshwantšhišo ya baanegwa ge e le ka mokgwa go fetša wa feta wa ngwala moanegwa go e le goreng o filwe yena wa re tlhalošetša ka yena ka lebaka la gore nako tše dingwe ba go botša gore re fe teori goba potšišo ya gago e telele ba re go wena ba re re swantšhetše thulaganyo ye e le goreng e gona ka gare ga padi ya gago ke gore re ba go file ka swantšhetšo ya thulaganyo ke gore o tlo re tlhalosetša gore thulaganyo ke eng ya kwagale wa re fa gore thulaganyo ke eng wa fetša wa ngwala ka mokgwa o e le goreng o tshwanetše ka gona wa re botša ka thulaganyo ka mokgwa wena o kwešišitšeng puka ya gago ya thulaganyo le yona re tlo e bona gape mo videoeng e le goreng e etla gape ka ge re tlhaloša tše dinnyane gore le kgone go kwešiša baithuti ge nka tla ka lefa dilo di le ka moka ga tšona le ka tla la tlhakatlhakana pele le ngwala pampiri ya lena ya bobedi ka ge ke re jale humana gore video ya ka e ba le dikhuetšo mo go wena e ba le mohola mo go wena e šomiše tšatši ka tšatši se se botse ke gore o tla re go dutše fela wa kgona go ikgopološa ka yona jwale ke re ge go le ka mokgo like my page ke nna Ditebogo ke re a re hlakaneng gape ka video e latelago le ithuteng ke re mahlatse le matlhogonolo go lena ka ditlhatlhogo tša lena tša gare ga ngwaga.